아, 말하자. Белі олғаны күбі Өзбекистанда 80 бен етрафында қырын татарлары қалып яшамақта. Оларының бір чоқлары ана ватанға қайтмақ арзусы ве ниетінен күн кечірмектелер. Гүлнар Сетбекерова бұлардан бұрысыдыр. Кеченлерде о Кырымға ілік сефер келіп, ватанымызның авасы ве табиатына сұғықланып, мандан ев алмақ ниетінен вақтын жекері Өзбекистанға қайтып, ватандашларымызны тезден мында келмесіне ашықтырмақ мақсадын алды. Гүлнар ханымның өзі есе ана тілімізді яхшы білген халық ерлігіміздің бойық бір мұхлисыдыр. Арабалар келіп та кетер, ес олар севіп таңын сайып айрылмақла гүч олур ур гүч олур. Гүлнар ханым Кырымға ілк оларақ Самарқан шәйірінден бір айға келді. Ләкен ватанның авасы, табиаты ве она яны пейдаланған севгісі әке ай мында бұлынмаға мәжбүр етті. Мен мұндан кетіп оламайым, аяғым чекмейді ю. Зенаты бойынша Гүлнар ханым башланғыч сыныфларының ожасыдыр. Самарқандының Джанбай шәйіріндегі ерлешкен шақсы евінде балалар бақчаны ачып, Гүлнар Сейдбекерова 15 кенжені тәрбиелей. Анасы ве бабасы стилялылар, бірқач сене велісі ойледі ватанға қавушмай бұл дүнияны терк еттілер. Кырымға көшкен милетіміз ғайт деңішті. Олар мераметсіз, қаба, сер толып, бір-біріне сувуқлықнен бақмаға башладылар. Ана тілі есе сирек әштілі. Мұсафырченлік асылы да йоқ олды, де Гүлнар Сейдбекерова. Озу язған шиырлеріні о тек ана тілімізді яза. Ве эксериалларда Кырым татар төйлерінде яшларымызға бағышлай. Мабеттен яралған инсан мабетке тоймайдыр. Ләкін шубайыстыр бар ке, әр адам мабетке дұч келер бір күн. Мабет тұрар аппақ көйлекте, той антерін кейген қыз олып. Тағдеріне саңа бермекте, хаясыдан гүл-гүл сөзілу. Севгі или адамдыр адам. Керек оңа тазимлер етмек. Тәжіп та, о күнчі дүнияда, іч бір шейні көрмейіп кетмек. Кырымға ілк сефер келіп, Гүлнар ханым істидатлы тәшкілячі оларақ бүтін сыныфдашларыны топлады. Кырымда есе, озуне әв қыдырып, бірқач тәкліфлеріні көз өгіне алды. Ве Джанбайға қайтып, шу ерде қалай атқан ватандашларымызға тезден көчіп келме кереклігіні бүлдірежек деген фикірнен елға азырланмақтадыр. Гүлнар ханым, сіз мына четтен келдіңіз, Өзбекстандан келдіңіз ве Кырымда халқымыздың яшағанына насыл бақасыз, насыл қимет кесе білдіңіз ве бірінші тәйсуратларыңыз насыл болды? Біріншіден әвелі өз халқыма тешеккүр білдірежек олам, машалла дежек олам, машалла халқымызға. Бойлы да бір дүлбер, гүзел әвлер құрып, қиыншықларға бақымайып, өзлерінің аятын девам етмек үшін мұна бұл өзіміздің үртімізді, өзіміздің ерімізді, топрағымызда әв құрғанлары үшін. Әпіміздің келеджегіміз бияқ енді. Құрбан байрам күнлері барсын ватандашларымыз бірі-біріне хош көңілінен янашып, севге ве құванж бағышласынлар. Бірі-біріне диқатлы олсын, ве ақиқи мұсулманлар кебі бірі-біріні қайғырып, шефқатлы олсынлар, дей программамызның қараманы. Ватандашларымы кіріп келген Құрбан байрамынен тебрикледжек олам, оларға ұзақтан-ұзақ ғұмыр, саулық сәлеметлік бол қысметлер. Жүмленен берабер саулық сәлеметлік тілей. Гүлнар Сейдбекерова бізге кенеде әвелке милли ифтихар дұйғыларымызны қайтарды. Демек, әрбірімізнің көңілінде, ішкі дүниясында, терен бір көшесінде бұл ифтихар да өлмеді. Оны тек уянтмақ ве инкишаф еттірмек керектір.
Шевкет Ганиев, Сетмемет Кукчиев, Эдем Абляев, нетеже программасы. Курбан байрам.